batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل المواعظ وسيلة لهداية المؤمنين وسيرها طريقة لإحياء سنن سيد المرسلين. والصلاة والسلام على من شرفه بخطابه رحمة للعالمين. وفضل أمته على أمم السابقين. سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. صلاة كاملة إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. وقال تعالى في آية أخرى: وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال تعالى في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار ذا الجدار، وما حب الديار شغفن قلبي، ولكن حب من سكن الديار. Muhtaram, muazzaz ulamaye keram, All Rohingya Scholar Group or muazzaz murubbi hazrat ól, juwan báiyain ól, fordar bútore asón de hóatin ól ar maa bóinain ól. Zedún báiyaindor hañsé añí gunágaror boyan foóñsir, añí gunágarolla dua gorón, fottí ekzonore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí ze ziyór mazé asón, iyót hefzo amanor mazé asón, ar sehet afiyot tábolla dua gorír. Añár ottún beci kabel kabel ulamaye keram ókkole, muhaddisin hazrat ókkole Kuran de hadisor rucni loiyóre koume buzé de héndilla goríyóre boyanat ókkol goríyóre aiccé. Añí gunágar onorar samne Allar kalame pakor ayat ólor bútottú muktasar dui ayat córifore telawot goijjí. Allar toufik loiyóre onora zodi se dua goródde óite gile Kuran de hadisor mabainor mazé kessú hotábattá hoiyúm buli házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Muhtaram samine keram, awaz tinot tuáñr gaa sehet eto bála nái. Onora yián kiyal gorí únde fottí ekzone añárattún ki imani jazba loiyóre Kuran hadisor hubbiyot muhabbot asé ki nái yián saiyó. Mesal, أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار ذا الجدار. Añí Lailar góror mazé hoillaré lagai kiyólla didde. Ki Lailar góror hubbiyotolla fagol óiye, ki Lailalla fagol óiye de yiánoré saiyó. Asóle Lailar góror hubbiyot óiye de no, Lailar hubbiyote tar góror mazé ki gorí diyé de, hoillaré lagai diyé de, jigóroré lagai diyé de. وما حب الديار شغفن قلبي، ولكن حب من سكن الديار. Honó Lailar góror hubbiyot loi, fagoliyot loi, aró honó Lailar góror mazé lagai diyé de nizor jigóroré, sinaré, hoillaré no, ekmatro Lailar hubbiyotor de muhabbotor karone lagai diyé de. Yá yó, añí de onorattún Allar hóciyot loiyóre ki añára duniyar mazé amale saleha gorír, ki añár bútore Allar hóciyot edde pegamboror hubbiyot din Islamor muhabbot asé né nái, yiánoré saiyó. Allah subhanahu wa ta'ala zodi se añára musolman óiyi de, musolman yián zodi Allar hóciyot loiyóre, zodi se Allar dhor loiyóre musolmanore zori así de óile, añárattú hefazot Islamor zimmaró bana foribó. Hefazoti Islamor zimma bointe malek de jan Allar rastar mazé kurbani diyóre hefazoti Islamor zimma hoóde yián bona foribó. Allah subhanahu wa taala kalame pakor mazé boyan diyé, añí dui sóra buaisor mazé boyan diyé. Muhtaram samine kiram, etolla jihad hoóde yián malek de jan loiyóre añára gorí. Jihade bil malore jihade bis saiforottu mukaddam goijjé. الجهاد بالمال مقدم على الجهاد بالسيف. الجهاد بالمال. Jihador mazé mal ziyán asé, yíanoré mukaddam goijjé. على الجهاد بالسيف, jihade bis saif tolowalorottún. Kiyá? Mor muhtaram dosto buzurgo, yíanoré mone goríban, zebor mazé zodi thiañ asé de óite gile, mor muhtaram dosto buzurgo, thiañ iín loiyóre zeto kisimor cis mone hoó iínoré kini loi fare. Zodi mor muhtaram dosto buzurgo, añáttun zodi góror mazé hainjar mazé dan asé de óile, dan iín loiyóre thaimor uore zodi cúna loito mone óile loi no farir, iínoré zodi soil banaiyóre háito mone óile hái no farir. Kiyá? Micín nai de óile górot soil táile, dan tá de óile, iínoré soil banai no faille bát randi farir né? Bisi no faille cúna loi farir né? Mor muhtaram dosto buzurgo, kintu yíanoré mone goríban, zehón kiyóttu zodi thiañ asé de óite gile thiañ iín loiyóre dan mone hoilé loi fare, soil mone hoilé loi fare, thiañre thiañ rakíto mone hoilé loi gorí fare, zedún cisore kinto mone hoó iínoré kini loi fare na na? Yíanolla. Ó musolman, etolla boliyóre mal hoóde iínoré tolowalorottú mukaddam goijjé. Mor muhtaram dosto buzurgo, Allah diyé de mal iínoré sibi dóriyóre no rakíyo. Allah diyé de jan yíanoré añára moótore dhoraiyóre gair koumoré din Islamor hawala no goríyo. Hotá buijjó né? Kiyá? Muúmenor kessú sefate sifot táka foribó. Mor muhtaram dosto buzurgo, Rabbul Alamin hoóde kalame pakor mazé boyan diye, إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. Mor muhtaram dosto buzurgo, Rabbul Alamin hoóde ki hoiyé de? E musolman jamaat, muúmen hoiyé de ó manúic, ze manúic ókkole niki Allah de, Allah Rosulor uore imanoré ainné, ze imanoré ainné de asé ó, yíanor mazé cók de cúbaré foida no goré, foida no gorí, moot foijjonto zodi iman yíanor uore estekamot táke de óile, ibáre hoóde muúmen, foro alhamdulillah. Ibáre ki bole? Muúmen buli hoó. Ó Allah. Ó musolman, añí edde onora zodi se muúmen óidde óile, وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم. Mal edde jan loiyóre Allar rastar mazé fi sabilillah, Allar rastat juddó jihad gorón foribó. أولئك هم الصادقون. Allah hoóde sócca muúmen. Hétolla Allah subhanahu wa taala góror mazé boi táikke de ítarattún aró Allah fodilotoré beci goijjé, mal edde jan loiyóre Allar rastar mazé jihad goré de ítararé. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة عند الله. Allah subhanahu wa taala boyan diyé de ken, Mor muhtaram dosto buzurgo, ó musolman ól, Rabbul Alamin húda boyan diyé de, mal edde jan loiyóre jihad goré de ítara, jihad goróinna walaré, góror mazé boi táke de ítara, ítarar óttun fozilotore beci goijjé. Hotá buijjó né? Etolla añára, yián óilde añárálla behétor ham. Etolla báiyain, mor muhtaram dosto buzurgo, ó musolman, zetará niki Allar rastar mazé mal edde jan loiyóre jihadore goríbo, mor muhtaram dosto buzurgo, e zulumor cíkarore boni, maa boinaindor ijjotore lotmat gorer, mor muhtaram dosto buzurgo, hono thaimor mazé inore dekíyore, suke dekíyore andar de tái no faijjum, hane fúniyore nafangor dóilla tái no faijjum, nizor zuban tákiyore bukor dóilla gorí no faijjum, akol demak tákiyore fagolor dóilla boni tái no faijjum, elomdar ónor fore bekuf boni tái no faijjum, mor muhtaram dosto buzurgo, jan táiyore morar dóilla gorí tái no faijjum, maa boinaindor ze uggwá niki awasore dedde asé, ehónor thaimor mazé Arkanor decor zominor bútottún, ó musolman, maa boinain ókkole, bura buri ókkole awaz dedde, awaz yiánore añára hámaka yiánor mazé labbaik no hoiyum ni? Etolla añára iman ainní de, iman yián Allar hóciyot añárar bútore asé ki nai yián añára sai. Ende furani dahái. أمروا على الديار ديار الليلى. أمروا على الديار ديار الليلى. أقبل ذا الجدار ذا الجدار. Ó musolman, mor muhtaram dosto buzurgo, añí edde onora ekkán hotá monor mazé rakíban, zodi se añára ze ekkán niki niyacore fela felaiyóre, ربنا يا ربنا يا ربنا آتنا مقصودنا مطلوبنا. Ó Rabbul Alamin, musolmanor halotore tagayur gorí no diba né, musolmanor halotore bodoli no diba né, musolmanor uore rahom no goríba né, gair koum ókkolore tún no zitaiba né, gair koum ókkolore mogul no goríba né. En hoi hoiyóre Allattú magidde, moksodore fura goríbolla magidde, yián ke soccai dile magir, naki añí edde onora honor dóilla rosomi maga magidde, yiánore nizor gua nize ettebaz ana tomiz gorí faijjum. Nizor gua nize tomiz gorí faijjum. Etolla, mor muhtaram dosto buzurgo, hotá yiánore hobolla somar, ze hono musolmanor maiyafua morotfuain de, añí edde onora zodi kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó musolman, kolma corifore foijjí de, kolma corif inore zodi, kolmare zodi foijjí de óile, zedún kolma corife takaza gore de asé, inore añárattún haram gora no foribo ni? Allah subhanahu wa taala jihade bil malore jihade akbar ó hoiyé. إنما المؤمنون الذين آمنوا. Ó musolman, mumin boli hoiyé de, Allah de, Allar Rosulor uore iman aniye. Mor muhtaram dosto buzurgo, cók de cubare no ani, وجاهدوا, jihadore goron. Aijja fura duniyair maze zedún musolmanor maiyafuain morotfuain ól, fura Kabbar maze musolman asé, beggúnore genocide goredde no na? Enor thaimor maze añí edde onora fottí zon ki gorí táikki? Añára fottí ekzon aziya ham táki baade añára nafangor dóilla suk táki óre añára hanar dóilla gorí táikki. Hétolla Mor muhtaram samine kiram, e hotá yiánoré hoóbolla samar. Mor muhtaram dustó buzurgó, ó musolman, ze musolmanor maiyafua morotfua ainde, Allar hátore zodi hefazot Islamor anjamoré de, mor muhtaram dustó buzurgó, میرے انجام الفت کو ذرا تم دیکھتے جانا، میری وہی ویرانیاں ابد ہے خونِ تمنا۔ Ó musolman, añí de onora zodi kúnore dibolla, Allar rastar maze roktoré dibolla, maa boinainor ijjotoré falon goríbolla, hefazot Islamolla zodi añára Allaré razi goríbolla, poigamboror sufaricor mustahek bonibolla, jonnotor meheman bonibolla zodi añárattú arzu tamanna táke de óile, male de jan loiyóre, ze gair koum ókkole jenosaid gorédde asé, ín loiyóre bil mukabela óiyore, hefazot Islamor zimma bana no faribo ni? Etolla Hozrote Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor halotor onora zani no faro nai. Hétolla fottí ek musolmanor maiyafuain morotfuain ókkolottún Allar poigamboror sefatore ektiyar gorón zoruri. Allar poigambore zottór maze Mokkar zominor maze accíl de obostár maze Allar poigamborore Mokkar kafer ókkole amin buli hoitó. Allar poigamborore tará beci bála manúic de yián tará maniyó loitó. Mor muhtaram dustó buzurgó, e musolman, Allar poigambore zottór maze kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Mor muhtaram dustó buzurgó, Rabbul Alamin Huda zottór maze kalma corifor Allar poigambore zottór maze kalma corifor dawotore diye. Kalma corifor dawotore de, Allar poigambor somosto Mokka wala, Allar naforman, zedún batel ókkol asé, beggúnor ducmon boni giyé goi. Zehón giyé, fottí ekzone Allar poigambore fisali gorí giyé. Abu Jahil ye fisali foijjé, Abu Lahab ye foijjé, Nasr bin Harisa foijjé, Utba foijjé, Shaiba foijjé, somosto Mokkar lidar ókkol ek lomboror maze ducmon boniyóre fottí ekzone bokta ókkol diya cúru goijjé. Diye de. یہ حسودین اللہ والوں کے چراغ کو بجھانے کی کوشش کرتے ہیں، مگر یاد رکھو کہ اس کے سینے میں دریا خوں بہا رہا ہے۔ Ó musolman, hásod goríyore din wala ólor ceragore niyaibálla bóli basaibálla ítara kucíc goré. Mogor hotá yiánore monor maze golai rakíba, mor muhtaram dustó buzurgó, e musolman, mor muhtaram dustó buzurgó, zehón kiyé zodi Allah wala ceragore zodi niyaibálla kucíc gorí diyo, honó thaimor maze ítara niyai faribó ni? Allar poigamborore dhoilla bodhoilla ítara ki ókkol diya, dibolla bóliyore, sáza ókkol dibolla bóliyore, Allar poigamborore ítara ducmoni goríbolla bóliyore Mokka wala toiyar ói giyé. En obostát mor muhtaram dustó buzurgó, e musolman, Abu Taleb zibá niki asé íba Allar poigamborore iman no ane, Allar uore iman no ane, kalma córifore no fore, no forile yó, ونسلم حتى نصلي حوله وندخل عن أبنائنا والخلائل. Ó musolman, Abu Talebe bokta dito de, E Mokkar lidar ól, Mokkar sammar bandu ól, Mokkar dhuwa ól, ekkán hotá monot rakíba, añár babu Muhammad Rosulullah re zehóne kiyé zodi oñl daháiyore hotá hoilé oñl ibá musóri báñgi diyum, gale hotá hoilé balastar mari buk goríyum, ze suke saiyore hotá hoibá oñl mariyore suk hána gorí diyum, ze thenge áñçiyo aiyore ducmoni goittó aibá, itar thengore báñgiyore atur gorí felaiyum. Abu Taleb musolman noóileyo Allar pegamborore sahara diyé. ونسلمه حتى نصلى حوله ونذهل عن أبا إلا والخلايل. Etolla, ó musolman, en hoitó somot, aññí edde onora zodi Allar uore iman ore ainní, hefazote Islamolla bóli, Allar pegamboré zedún niki mehénnot de kucíc ore goijjé, aññí edde onorattún héndilla gorá no foribó ni? Ya Allah. Etolla bái ain. Fottí ekzone yiánore fúniyore, hár ek bái ain de, añára jihador toiyarire luwa no, jihador moidanor maze lami, juddó hoóde yiánore añára anjam ore di. Kiyá? سن لے اے دوستو، جب ایام پہلے آتی ہیں، گاہک ملنے کی وہ ہوت ابھی بتلاتی ہیں۔ Ó musolman, fottí ek dustó hábab ókkole fúni loiban de, zettót maze foila din aibo, mor muhtarom dustó buzurgó, añára fottí ekzonottún nize baze óci suwanore añára buzai de felaiyum, ze zagat maze niki hána asé, hána ibare añára hoi de felaiyum. Hoiyum de ke? Ei, din Islamor uore dhabba diya, maa boinor ijjot loi kela, jenosaidor cikar bana, yiánore tiyag gora, tiyag gora, noile, noito gile tolla ore mukabela gora zaibo hotá yián. Etolla bái ain, hotá lamba hoibolla somot de no. Aziya añára fottí ekzone sai Allar hóciyotore dilot rakí, Allah subhanahu wa taala kalame pakot boyan diyé, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allah boyan diyé, mor muhtarom dustó buzurgó, e musolman, ze musolmanor maiyafua morot fuainde, ze niki añí Húdare dhoraiyore, añí Húdar naformanire no gorí, añí Húdar naformanire goittó giyé de, inottú loti ai zagói, añí Robbul Alamin Húda tarár duniyai ahérator zindigir rastare kúli diyum, foro alhamdulillah. Etolla Allah fottí ekzonore, e yiánore, Allar pegambor abasta no fúnon né? Mor muhtarom dustó buzurgó, zettót maze Allar pegambor Mokkar zominor maze, ó musolman, dawate toblig gore de de thaimor maze, enor abostat Abu Taleb duniyaittú zonor fore Allar pegamborore Mokkar zominor maze e zeto kisimor saza de, zeto kisimor ducmoni goron fore, Allar pegamborore beggín gorí feli, mor muhtarom dustó buzurgó, hók baki no táke de endilla zulum goijjé. Allar pegambor mone mone báfiyore, ó kobilaye Sokifot boro uggwá jomaat asé de, íbar loiyore zodi añí dola óiyore din Islamor dawotore kobul gorí fari, din Islam yiánore cocora goitte, din Islamore foilaite añáttu ekka gorí bol óibo falla buli hoi. Kobilaye Sokifot Allar pegambor zaiyore, e zagar maze tinno bole sorodar accíl. Allar pegambor sorodar tinno loi hotá hoiyé de, bout kisimor risu aiyé de, beizzot ókkol, kobilaye Sokifot sorodarore gorí di goijjé. Gótona lamba. Bilahér Allar pegambor yíanttú mayus óiyore diyé. Ó musolman, last ottór mazé kabilaye Sokifot nalayek ókkole Allar pegambor misali, ítarar gura gara fuain ókkolore lagai di, Hozorote pegamborore engorí dola ókkol mara cúru, fattór ókkol mara cúru goijjé. Ó fattórin, Allar pegamboror bóle gaar mazé, jisimor mazé foriyóre, teng edde bóle zuta foijjonto rokto loiyóre rongaiya ói giyé goi. Allar pegamboror fura jisimottu rokto di bóli, teng edde zuta foijjonto rongaiya ói giyé de hún loiyóre. Etolla báiyain, ó musolman, jihador moidanot Allah Rabbul Alamin boyan diye na na, "Inna lanansuru rusulana wallazina amanu." Ó musolman, mor muhtarom dosto buzurgo, Rabbul Alamin húda boyan diye na na, añí nobi ókkolor fokko óiyore modot goijjum, ar tarare modot goijjum. Kalimatu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kalma corif foijje de, itarare modot goijjum. Ó musolman, aziya Allar pegambar, añára Allar pegambaror ummot de yián loi bóli, Allar pegambar zendilla niki Mokkar hijrot gorí Modinar mazé giyé goi, yar forottú zaiyóre fotaye Mokka óiye, añí etté onora yó hijrot gorí fotaye Arkanore goríbolla kurban gorá no foribó ni? Ó Allah, Arkan decór zominot, mor muhtarom dosto buzurgo, e musolman, Arkan decór zominor mazé na na, mor muhtarom dosto buzurgo, añárar gura gara fuain ókkolore loi, añár kulottún loiyóre nizor mar mottún, dini sukor hutuliye, holizar tukura muhabbotor bútore, oinor mazé zalai di, e maiyafuain, futor uzu sai saiyóre sukor fani zari zariyóre, meçir mazé holla mari mari guzori guzori, handa handa goijjil. E musolman, ulamaye keram ókkolore cóhid goríyore, aijja añárar wotonore lonca mari zalai di, fura duniyair mazé añárare aziya sabela gora félaiye de. E hotá inore monot no goríyore, Allar naformanire cúru gora cúru goijjé na ni? Etolla, ekkán hotá yiánore mone goríba, jihador elan fottí ek ulamaye keram ókkole gorí, jihador sombonde aziya añára jihador aziya student ókkolore añára fottí ekzone kaman ókkol di, nizor azadiye, azadiye Arkanolla toiyariye jihadore male de, jallóiyore, fottí ekzone moidane jongor mazé niyoli, gair koumor bil mukabel óiyore, Allare razi gorí, Allar foroziyotore adai gorí, Arkan decor zominot difayi jihad goré de aini diyar mazé honó ekkán ektelaf nai, honó ekkán yiánore rod goríbar dalail nai. Etolla zar gorom mazé hoóide ze, tattú faní di nibábolla kucíc gorón foribó, dhakor dhukor di zaibo de yiánor acá rakíleyo, tarár uzu sai sai no faribá. Allah fottí ek musolmanor maiyafuwa de morotfuain ólore, yiánore, monot rakí, Allah subhanahu wa taala, Allah fottí ek musolmanor maiyafuwa morotfuain ólore, jihador azmot, jihador cóuk, din Islamor muhabbot, Allar kociyot, paigamboror hubbiyotore dilot rakí, e duniya yiánottún hefazot Islamor zimma boniyóre, Allah subhanahu wa taala zabolla, fottí ek musolmanor maiyafuwa morotfuain ólore, Allah subhanahu wa taala toufik nosib gorouk, amin. Allah fottí ekzonore ufaccuna mutabek amol goríbolla toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.